Komið sæl og verið hjartanlega velkomin í námskeiði nýsköpun og stofnun fyrirtækja 2019. Við vorum bara sett öll saman í hóp, við þekkjumst ekkert. Ég ekki minninar væntingar beint núna á fyrsta degi. Ég bara ætlast til að læra hellinga af þessu. Það sem ég að læra mest er kannski, og ég mest væntingar, er bara að læra að vinna úr þeim uppákomum sem koma og hvernig ég tækla þær best. Hópurinn búin að ganga mjög vel. Fólk mjög fljótt að vera hreinskilið og segja sína skoðanir. Þá gengur þetta bara mjög vel fyrir sér, sko. Við byrjum með 20 hugmyndir og erum búin að fækka niður eina. Og síðan voru í rauninni með svona kostningaferli upp á hversu spennandi okkur fyrst hugmyndin og hversu vel getur framkantana sem hópur. Við erum svo sem búin að rífast sem gerum það bara með því að draga það hvað ákveðum er tekin. Í þessari viku þá eru nemendur að fara í gegnum svokallað sprint design. Þá þurfa nemendur að enda vikuna á því að búa til prototípu. Þannig að hver dagur er alveg niðurnjörfaður fyrir svokallað hópavinnu. Mestu hindrunin er að finna út hvort þessi markaður fyrir þessu sem við erum að bjóða upp á. Þessan eru að fara að tala við sérfræðinga sem eru á þeim sviðin sem við erum að koma inn á, sem tengist fyrirtækinu sem við erum í huga. Okkur gengur ógeðslega vel. Við erum búin að vera mjög markviss alla dagana. Við bara einhvern veginn náum að klára allt, erum bara dugleg, skiptum allir verkefnunum. Þannig að við erum bara á lokasprettinum. Við erum bara að fínpúsa, leggja loka hönd, en það er bara snýst um að vera bara ready og confident og svona fyrir morgundaginn. Ég held að sum okkar verða veika morgun. Þetta er búið að vera mjög erfið vika, hvað þá þrjár vikur í heildina. Við erum mjög spennt að klára og erum mjög peppu bara í loka kynninguna og við heldum að þetta verða bara mjög skemmtilegt og gaman að sjá líka lokaverkefnin hjá hinum. Sigurvegararnir árið 2019. 500 kr. Verðlaunafé mun vera fulltrúi við Háskólans í Reykjavík í alþjóðlegu frumkvöðakeppni um veturinn. Í fyrsta sæti, Sindrex, gjörðu svo vel, Ragnhildur! Ég trúi þess ekki! Spennið hvað taldi ég? Já, þetta er ótrúlega skemmtilegt. Stendur svona að hláða þetta, en það kemur alltaf óvart. Ég skilja þessu rosa mikið á hópum, þannig að óg slána. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.